Assalamu alaikum, bienvenue dans nou cinquième émission de Ramadan, A Time to Reflect. Assalamu alaikum, Imam. Wa alaikum salam. Zordi, ena boukou madam, mo'nn zwenn boukou madam pandan se dernie zour. Bann la pe dir mwa nou bizin koz enn tipe sur bann madam, bann problem ki zot gagne pandan lemwa de Ramadan, pandan le zenn. Si ou ti kapav donn nou bann explikasion konsernan bann madam. Bien sir. Bann madam, se koumsi lamwatie dezom, ok? E pa pou kapav ena limanite san madam, ok? E bann madam osi, zot komande pou zene dan lemwa de Ramadan. Zis, ena kelke bann exsepsion ki diferan, bann kestion ki diferan pou bann misie ek bann madam. Kan bann madam li gagn so sik mansiel, alor la, li pa zene. Osi, li pa fer lapriyer, sink lapriyer zour par zour. Alor, li pa zene, me li ranplas sa zenn la apre. Ok? Li kapav 5, 6, 7 zour, depan. Kom, kan li finn gagn so sik mansiel pandan Ramadan, lemwa di Ramadan, alor la, li pa pou zene e li pa, par kont, so bann lapriyer, sa li pena pou ranplase. Li pena pou ratrape, me kanta le zenn, sa li pou bizin ranplase enn lot zour. Dakor. Alor, ena bann madam, zot pran bann medikaman pou zot kapav zene, pou zot aret zot sik mansiel. E ki ou ena pou dir lor la? Eski li rekomande sa? Donk, zot fer sa pou zot pa miss, kouma dir, le mwa de zenn. Non, si zot pe miss zot zenn akoz sa rezon la, li enn rezon valab, zot pena okenn blam a pran. C'est tout à fait naturel. Tout à fait naturel, zot pa blame opre de Dieu, hein. E bann medikaman la, se tre, tre dekonseye, mem par bann medikal. Ena bann lefe nefas, parski ena lefe nefas, li debalans boukou bann lezot zafer apre. Me li pa konseye ditou, ditou. Osi, madam la pe panse ki li pou rat lapriyer pandan lemwa di Ramadan, ouswa li pou rat le zenn. Se enn fo konsepsion, hein. Dakor. Enn fos konsepsion, parski li pa pe rat, non, li dan lemwa, li. Li pou gagn so rekonpans parey kouma enn madam ki kan li pe ranplase, parski li ti eskize. Ti eskize pou sa kiksoz la. Ouais, comme c'est quelque chose de naturel, donc, naturel, très naturel. C'est pas recommandé. E se le choix de Dieu. Oui, oui. E sa kiksoz la, se enn kiksoz krisial pou la reprodiksion, pou lanfan. Oui, oui, oui. Se enn kiksoz, parski nou, imin, nou lor later, nou bizin prokree. E sa ki nou pe apel sik mansiel, sa se enn kiksoz ki bann madam selman ki gagne. E sa, li akoz pou zot kapav gagn zanfan. Bien sûr. Alor, si zot debalans sa, zot zwe avek sa, li pa tro bon. Li pa tro bon. E sirtou si par pretex pou zene. Oui. Alor sa, pa gagn drwa fer sa o non de la relizion. Ou pa gagn drwa fer sa. O non de lislam, li pa gagn drwa fer sa kiksoz la. Oui, oui, exactement. Sa, enn pwin. Oui. Donk, enn madam ki li pandan so sik mansiel, ki, ou pe dir normalman, li gagn le mem rekonpans ki enn lot madam pe gagne. Alor, li pa gagn drwa fer lapriyer, li pa gagn drwa zene, me par kont, li gagn drwa fer so bann invokasion, si ou ti kapav. Oui, li dan lemwa, lemwa, li beni. E li kapav, ena boukou bann lezot alternatif. Lektir di Koran, li kapav fer. E anfet, li ena boukou plis letan. Li pou kapav fer so bann ti lektir, so bann invokasion, petet li kapav meditasion lor Koran mem, se enn gran, gran aksion osi. Oui. Osi, li ena plis letan pou get so bann, petet so bann zanfan, pou get. Ena tou enn sekre ladan ki petet nou pa konn lasazes, tou lasazes deryer sa kiksoz la, le sik mansiel e kifer pa, se enn konze, hein, konze obligatwar. Oui, exactement, ouais. Sa, sazes deryer sa la, Bondie konn plis. Exactement. Nou kapav dir sa mem tou, Bondie konn plis, e so swa, e nou pa fer nou swa vinn alankont de Bondie so swa. Exactement. Hein, se enn kiksoz natirel, hein. Ouais. Donk, Les récompenses sont les mêmes, les récompenses sont les mêmes, donc à ne pas s'inquiéter. D'accord. Et maintenant, bann zanfan, justement, bann zanfan ki, à partir de quel âge, l'âge de la puberté, je suppose, donc c'est obligatoire pou ki zot gard le jeûne. Et aussi, à partir de quel âge, normalement, si enn zanfan, li pankor ariv l'âge de la puberté, donc à partir de quel âge, donc, nou kapav konsey enn zanfan, donc physiquement, li bizin for, li bizin kapav ena kouraz, justement, pou ki li kapav pa manze pandan tout long de la journée. Donc, ki ou konsey nou lor la? Bann zanfan ki anvi zene, me zot pankor ariv à l'âge de la puberté. Nou pran l'âge de la puberté mem, sa term la, petet pou eklersi le term, e le cycle menstruel, li rime, hein. Kan enn fi, li vinn enn madam, se kan li gagn so sik. Premie fwa li gagn so sik, li vinn, sa se l'âge de la puberté. Sa pou enn fi, pou enn madam, e pou enn garson, li enn ti, bann garson, zot grandi enn pe pli tar ki bann madam. Ki bann tifi, bann tifi. Li parey. E enn lot kiksoz, me li resanble. Li gagn bann sign so lavwa, li gro, tousala, alor sa li vinn gran. Ler li vinn gran, sa se moman ki li vinn l'âge de la puberté. Li ant 13 an, 15 an pou bann garson. Pou bann fi, li ant kapav 11 an a 13 an. Enn pe pli boner ki garson. Aster toulede, garson e fi, zot tre, tre ankouraze par bann paran, zot sipoze bizin ankouraz zot bann zanfan pou zene depi zenn az. Hein? Dan lepok du profet, de l'islam, la paix soit sur lui, bannla, so bann konpagnon, ti pe ankouraz bann zanfan, mem de a laz de 7 an, 8 an, 9 an, kapav pli tipti mem, e ankouraz bannla pou res, pou zene, pou res san manze, san bwar pandan le ramadan. E kan bannla pe ariv, raporte ki, kan bannla pe ariv, zot pe koumans gagn fin, e pa koler, alor zot paran, me pou ankouraz zot, pou sa, fer zot distrer zot, zot donn zot bann zwe, bann ti poupet zwe. Zis pou distrer zot, enn sort de distraksion pou ki zot res focus. Ouais, ziska zot aret plore. Ouais, ouais. Donc, c'était un entraînement. Oui, un entraînement. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal. Aujourd'hui, on se retrouve à Yatou et CompuSpeed. Suivez-moi. Que faisons-nous ici plus exactement ? Vous retrouverez tous les services reliés à la technologie, que ce soit smart home, gaming et computer. Donc ici, vous retrouverez tous les produits et services de computer, ordinateur et networking. Vous retrouverez des marques comme TP-Link, Asus et BenQ. Donc, n'hésitez pas à nous contacter sur ce numéro pour plus d'informations et on vous dit à la prochaine. Réunis au cœur de l'océan Indien, nous célébrons la foi et les talents. Les îles s'unissent dans un concours de récitation du Saint-Coran pour couronner l'excellence de la lecture et honorer la beauté de la foi. E sa konsep de distraksion la, pou nou osi, li marse. Li aplikab. Li aplikab, wi, parski a enn moman, nou pou gagn fin. Wi, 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 e kan nou bliye fin la, li fini, fin la, nou nepli gagn fin. Wi, sirtou pou enn anfan ki pankor ariv laz de la piberte. Pou bann gran osi, li parey. Sa konsep de distraksion la, li marse. Donk nou kapav fer bann zanfan, biensir, koumans pratike avan ariv laz de la piberte, ke se swa fi ou garson. Lerla, li pou vinn otomatik, li pou vinn fasil kan ariv laz de la piberte, li pa pou bizin, pa pou enn bel stres, li pou kapav zene fasilman. Wi, parski li deza, se enn kestion ki bann dimoun abitie fer parfwa. Li paret, li an de sans. Bann zanfan, kan zot pe, sipa, zot koumans gagn fin pandan le zenn, alor dir zot, mo pe gard lamwatie, gard demi karem. Wi, wi, ziska demi karem la, li pa tro konseye, me si li pe bizin, li pa neseser, li pa obligatwar pou li. Selman zis pou manier montre li ki sa zenn, se gard o konple. Lazourne o konple. Wi. Petet bann gran, kan zot vinn gran, ler zot dir, mo pe gard demi karem, be sa, li fo sa. Non, sa, li pa dan, wi, wi, wi. Sa n'existe pas. N'existe pas. Enn zanfan, li kapav fer li. Enn zanfan, li pa oblize mem. Li pa oblize. Me zis pou ankouraz li. Ankouraz li, li kapav, wi. E osi, gaspiyaz, se enn zafer ki bien inportan, hein. Donk, le gaspiyaz, si ou ti kapav. Le ramadan, le zenn, nou, normalman, nou sipoze pe manz mwins. Nou sipoze pe manz mwins, konsom mwins, e petet enn realite inpe sagrinan ki nou konsom inpe plis pandan le ramadan, si li pa korek. Nou sipoze konsom mwins, mwins. E le gaspiyaz osi rant ladan, lexe. Savedir, si nou pa anvi, nou kwi dan enn fason ke nou pou manz samem. Parski, ou kone, ariv enn kantite letan, premie zour, li ale mem. Dimoun la, li fini perdi labitid manze, normalman. Si li pe manz plis ki dabitid, sa, li pa enn bon sign, me normalman, li bizin diminie. So konsomasion bizin diminie o fil di ramadan. O fil, koumsi, de zour. Li pa manz plis, me li diminie, li kontrole, diminie. Si kwison la, li mwins, lor kantite, manze la pou mwins. Efektivman, wi, wi. Parski se enn realite ki boukou manze reste. Wi. Parski dimoun la, li pe rod kwi parey kouma li abitie kwi toulezour. Ok, sa lexperyans bann dimoun. Wi, wi. Me sinon, li bizin fini gard sa an tet ki so konsomasion bizin diminie. Parski li fer ramadan pou konsom mwins, pou mazinn, pou gagn plis letan pou fer bann akt de adorasion, pou konsantre lor lektir di Koran, wi, e pou diminie letan dan lakwizinn. E le gaspiyaz an limem, se enn move kiksoz. Wi, wi, bann fritir, bann gato, boukou de gato, gaspiyaz, se enn kiksoz bien pli gran ki zis manze, me nou koz zis manze, me dan le Koran, li dir, bann ki fer gaspiyaz, se bann frer di diab. Bann frer di diab. Alor, fer tou pou nou pa gaspiye. Fer atansion pou nou pa gaspiye. E nou partaze, nou partaze. Li bon ki nou partaze, si nou kwi an plis, nou kapav partaze. E dan lakiltir morisienn, ena boukou, sirtou ler iftar, bann zot partaz, zot kwi an plis, zot partaz vwazin, zot partaz kamarad, e sa, li bon kiksoz. Se sir. Manze. Wi, wi. E osi, le somey, ou kone, ena bann dimoun, zot, kan zot an eta de zenn, donk, swa zot pran konze, swa zot pa al travay, e donk zot fatige o kouran de lazourne, donk zot fer bann, zot dormi ase, donk 2 er tan somey, ou petet plis mem, donk, somey, res inaktif. Somey pandan le ramadan, ki res pasif, pandan lazourne, pandan le moman di zenn. Somey pandan le zenn, savedir zene pou gagn plis somey, res inaktif, res pasif, sa la se pa ditou konsep ramadan. Ramadan se enn mwa daktivite, sa. Pa kapav, akoz nou feb, nou dormi, nou kapav fer enn siest, petet 15 minit. Si nou pa abitie nou lekor ek nou mantal pou dormi, nou pou dormi. Wi, nou bizin, non, lekontrer. Sirtou avek mank de nouritir, donk, nou bizin fer lekontrer. Wi, nou bizin adonn nou a lektir di Koran an plis, a petet sosial, an angazman sosial. Wi. Sirtou dan le ramadan, kouma ena boukou plas kot bizin demann konpansasion, seki nou apel fidya, konpansasion pou bann charite, tousala. Wi. Alor, enn dimoun, li al donn koudme bann asosiasion, bann moske, pou partaz, pou rasanble, pou distribie. Pou la distribision. Wi, wi. Wi, wi. Parski ena boukou travay a fer. Wi, wi. Pandan le mwa mem, il y a beaucoup de choses. E volontarya, li kapav prezant li mem kom volonter, donn koudme. Wi. E li pa dormi. Parski sa, li, Oui, le sommeil, c'est pas recommandé à aucun moment. Li pou fatige plis kan li pou leve. Oui, oui, oui. E nou konpran ki le ramadan, dimoun so somey mwins, parski gramatin, li aktif. La routine même, le soir, li aktif. Oui, oui, oui. Tousala, si enn dimoun li fer tou dan so ler e li pa perdi letan, li pou ena ase letan pou dormi. Zis ki so problem, nou perdi boukou letan. Telefonn, enn dimoun kapav detox, fer enn detox telefonn. Ah oui, très important. Fer enn detox social media, ouais, de nos jours, on est, parski nou konsom sa a lexe. Tousala, kouma nou dir, gaspiyaz. Ça aussi, c'est enn kiksoz ki nou bizin, kouma dir, gaspiyaz di tan. Oui, gaspiyaz, li bien, bien, bien gran, li pli gran ki zis manze. Oui. Lot gaspiyaz, an zeneral, enn dimoun, li bizin kontrole, li bizin pa fer gaspiyaz. D'accord. Ouais. Jazakallah, Imam. Merci. Alors, donc, nou retrouv zot demin, e mo espere zot ekout les conseils pratiques de Imam Sohail. E nou retrouv zot demin pou enn prosin epizod de Ramadan Time to Reflect. Jazakallah. Merci. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal.